bliadhnaichean air ais, mas robh càraichean ann, teicneòlas no fiù 's taigh le teas ann, bha craobh ann. A' chraobh seo, bha cho làidir ri beinn, is cho beò ris a' chuan iar ach aon latha thàinig cuideigin is gun adhbhar gheàrr e sìos i, ach thachair rudeigin. Nuair a bha a' chraobh cho faisg air bàs a dh'fhàs, thuit pìos sìl, is thàinig i beò a-rithist. Thug cuideigin ainm dhan chraobh bheag-sa. Gàidhlig, sin a bh' oirre. Ach tha mi fhathast nam òige, is tha mi fhathast ag ionnsachadh mar a tha an saoghal neònach seo ag obair. Ach nuair a chì mi ar dùthaich, chì mi na daoine treun. Cùm a-mach do shùil is èist, ar clann an-diugh le guth an-dè. Is iadsan a thiocfaidh bho ar beul, is gar fàgail nam bàtan am meadhan a' chuain. Airson barrachd rùm airson na caora. O beinn mòr Alba, cumhachdail is àrd, tha thu a' toirt fasgadh dhan chraobh bheag seo is ga cumail sàbhailte. A' coimhead a-mach air madainn dearg, chuala a' chraobh fuaim a' bhlàir, ceòl a' chogaidh, am fuil, am bàs, is blàth nan Gàidheal. Fo-ghrian tha i fhathast ann, ged nach eil i aig a h-uile duine. Fosgail do shùilean. Feumaidh Alba dìon còmhla, gus a' Ghàidhlig a chumail beò.